usemva kwemini Mntana kaMaria kwejinga kulo mnqamlezo kusukela ngemfindi yesithoba kusasa ngokulanga senza ushona ngokwexesha kwamalanga liyatshona ngalo iyure yesithandathu le uYesu ejinga kulo mnqamlezo ixesha yinsimbi yesithathu emva kwemini okokoko unyana abantu ejinga kulo mnqamlezo udiniwe oke bengangqathekisa ubusuku bonke kwade kwazakusanguka umzimba udumbile ngenxa bakudale bethu ndinwaye into ethi sewumnambi ngoba useva nentlungu kakhulu ngenxa yoba kudale bethu ngoba kwalo mnqamlezo uYesu abeke kuye ibingengobakhe mongameli utelile ukuthi ibiwukaBarnabas kodwa uBarnabas wakhutshwa ngasemva ukhe wathi umbhali ngenxa yoba lo mnqamlezo kungalinganiselwa ngamini kwanyanzeleka ukuthi bamtsale uYesu bamstretche ukuze akwazi ukufitha lo mnqamlezo ingcono ngoku aphezantsi komnqamlezo wehlile ngoba abantu badiniwe into abangayazi most yabantu sebebuyela emakhaya sekusheke njengoku abantu bambanga phezantsi kwalo mnqamlezo abantu abangosihamba nje ingathi ndiyababona bethonteleka ukwehla kule ndawo bathi xa besehla badibana nomama ezantsi ambuza ukuthi sisimanga santoni nesenzekayo lacimila ngemini kufe mntakababa lizila nje izulu aphezantsi kwalo mnqamlezo kusheka iindidi ezimbini zabantu abantu abazana noYesu kanye kanye kwasheka abantu abangamadindana abasedutini bapheze beqiniseke ukuthi ufile ugqityile kuzo zonke ii-synoptic gospels uJohn yedwa oveza ilizwi elithi uYesu wadanduluka wathi ugqityile but abanye abathathu bathi waye wadanduluka ngezwi elikhulu abacacisa ukuthi leliphi lelizwi lilizwi loloyiso eli lilizwi lovuyo lilizwi lemveliseko lilizwi lemfezeko so that we may know ukuthi soyisile ngoba uYesu apha he is relieved ngoba umsebenzi ebewuthunyiwe uwenzile ngoba uYesu ebethunyiwe apha ezantsi emhlabeni ukuba zoba lidini lesono kugqityiwe yabona ke inamba yesithandathu ngokwezibhalo okanye ngokweyam ingqiqo yinamba ethi amaxesha amaninzi sube ekugqibekile khumbula phekadeni okanye kuGenesis xa iqala iBhayibhile uYehova uThixo wadala konke wazigqiba zonke izinto ngosuku lesithandathu xa kuphela ubomi bethu urhamente yaseForceBay bazathi abantu xa bebuza ukuba ingabe uNcwayi wayaphi na kuthiwe samfaka 6 feet underground ubomi bakhe buphele ndihlala nomntu othanda isport endlini kwi-one day tournament ndimbona ukuthi uba ungayagunda ngoba uMzantsi Afrika ingathi yaluza kunjalo nje ibhola zimbini ezishiyekileyo kodwa ndibone ngqunga athi yinto lomfo
sibona ukuthi umdlalo uphelile ngoba iphelile besisenga hayi man ugqityiwe uyasungopha pha ubamba le bhola isuka kulo bhola simene ayibethu Yesu ayafika kungawe wazothi kugqityiwe ngoba umsebenzi engiwuthunyiwe elizweni ndizile hlabathini nazophilisa abantu abangangithandiyo noko ugqityiwe yafika indoda phezulu ibona indimbane yaqala ubona kuyesu le ndoda ibingazi ngoyesu ngoba ndivikwe apha uncedweni bami uthi umuntu othiwa nguyesu uyongena ngako uyesu unceda abantu ababa ebesethi nofeke bakhe kodwa uyesu kwathi uba akajongi izolo lakho nokuthutha umthombi ngoku uthi namhlanje kugqityiwe kukho igama ke ndaqonda nam ndinomdla angeze ndizichaphazele imfuza igama elithi kugqityiwe ngesikhethethe kodwa indlela ibithethwa ngayo ibiyohlukile igama elithi thethelestayo belisetyenziswa ngumlindeleli xa ekwingcwele yengcwele senza umsebenzi wakhe baba abantu bakaThixo belindile ngaphandle abuya nevandini athi it is thethelestayo bayayazi ukuthi ke ngoku kugqityiwe eli gama ndiphinde ndilibone xa ikhoboka lisebenza phansi kwemaster yayo ikhoboka bengavumelekanga ukuthi lingene kwindlu yemaster befuneka likhobe nje lizocela ukuthi umsebenzi lugqibile belingathi ndigqibile koko belivele lithi thethelestayo imaster yayazi ukuthi umsebenzi ugqibekile kodwa lo uthethelestayo wanamhlanje kugqitywe ngamazulu imaster egqityiweyo uyawavuthixo ngoba uyawavuthixo uyawanqwala ukuthi nyana wami umsebenzi ugqibile ebendithumele wena uyasunyamezela iiprayini zapha komngqolezo walinda impendulo ezavela kuyise ezathi kuye welidala nyana wamntana anqwala uThixo athi kugqityiwe woyisile uyesu apha nangona intlungu bezimongamele kodwa ngoyesu ugqibile upakisha i-toolbox yakhe ngoku buya apha bethunywe khona ngoba ndivile kuze uThixo xa bona ihlabathi lonke lisenyanyeni xa bona ikhamapshini iguma abantu bakaThixo belambile kodwa bayavota xa bona abantu bakaThixo beyithumpantshupeke esoneni wabuza ukuba ndiyakuthuma bani na yavela inyathi ematshokoza yathi thuma mna ngoba uyesu ugqibele umsebenzi bethunyiwe wathi thuma mna zakuyela intlungu ke ziphelile akho msebenzi ukhe wenzeke without a pain akho msebenzi ukugqibeke ngaphandle kwembandezelo ukuba umsebenzi wakuthi ugqibile ungakhambe na-challenges ngawuphinde ubuyele kwi-drawing board jonga ukuthi yinto nerongendiyenzileyo wonke umsebenzi esimnikwa ngulo uThixo uphahla zii-pains uphahla ziintlungu uphahla bububi uphahla zimbandezelo bashimani basekhaya ndizimeleni ndithi sinikuqanduva noba sibize abantu bakaThixo bakude nofele kodwa sithi ngoba ngaphakathi kube nzima ukuhlala abantu bagungqe kodwa uthi uyesu namhlanje ugqityiwe yinto ndirhameke ngigqibekileyo ubomi obufezekileyo utsho umbhali xa icacisayo obugqibekileyo uthi lidiliziwe liduma lesono phakathi komthixo uthi kutshile uThixo through uyesu ngoba kugqityiwe ngoba uyesu apha ebezele for imission ebengazelanga for entertainment aba bantu bebelapha ebebancedile uyesu
ugqityiwe. uyesu utsho le nto engenasazela soba umsebenzi wakhe ushine emihlisela, umsebenzi wakhe ngokuwenze ngokwempumelelo. Ndiyamkhumbula wasekhaya him 255 xa uyesu nguke sithi kugqityiwe uthi apha kuyesu kuphelisa lonke ityala, uthi kugqityelela ubungcambi, uthi abalamba ngoba kugqityiwe. uyesu akusiniki i-assurance femeni yaseFirst uthi wena nemeko yakho ojongene ngayo right now uthi gqibekile ntomeko, ngokuthi amakhamandela azoba xa uyesu enelawulayo bathi abantu abadiniweyo baphuluzwe, ngoba sidinwa ngendlela ezahlukileyo kodwa uthi umbhale ekuseni nje sizawuphunyusa ngoba imishini ebeyizile kuyesu uthi kugqibile. uyesu uyayazi ukuthi kule race abekuyo ingatulinganisa nomphali ngapha uthi muntu uthi mna ugqatso lona ndifezile, uthi isithabe into endilindele yona sisithabe, nothi isithaba ezi ebemanonyokonyelo ngazintloko kodwa isithaba esavela kubawo athi wenanyela ngoba uyesu nophikopha ukhe wabhusta ngoyesu wakhe wathi lo ngunyana wam oyintanda nendikholiweyo nguye, wathi mveli yena waze wathi umsebenzi wakhe ngokwenyameko. Ancestry uyesu apha kugqityiwe. uyesu akawenza umsebenzi awushiye half time, ngoba kona amaxesha ramani yasekhaya sithi sisebenza kodwa siphazanyiswe zizinto ezingenamsebenzi. uyesu ndikhela khona efika kulozazalo wathi uyesu nomjonga umarta nomariya bephithizela, ngoba umarta ephithizela apha uthi wena uphatha zinto ezininzi zuphithizela ngokuthixo. uthi uyesu kuye uthi kugqityiwe. into endifuna uyixela namhlanje ukuthi all your sins are paid this morning. Awukhathaliseki ukuthi izulu kwenza intoni kodwa uyesu uthi ugqibile ngawe, ngoba ebezolisonga ehlabathini ukuba abantwana bakho bade bangena bazongena kudlasi kodwa uyokuthi futhi lo bhele ujongene nayo it is finished, ugqityiwe nayo. uthi uyesu wakusokola kudala ungena uphuma kwizitrato zaseKapa namhlanje loo nto igqibekile ngoba ndisongqibela nawe. uthi uyesu ungoneni kwakho ngento uyinikwayo nguThixo uthi ungoneni kodwa namhlanje uthi uyayisusa loo ngoba ugqityiwe. siphila nezifo ezahlukileyo, siyagula, siyahamba, siyaguleka, kodwa uyesu ebezile wazosiphilisa uthi ngoku kugqityiwe. masazi sonke xa siphuma kule hall konke ebesithwele emagqini ethu kugqityiwe. xa ndizawuhlala phantsi umongameli ngoba uthe singayiluli ngokumbeko ndiyawugcina kakade ulini, ndikhe ndabukela phindaphi ndancedisa nam ndangathi ndiyibukele iWorld Cup, ndibona ukuthi endlini funeka kutyiwe ngexesha ngoba iWorld Cup izodlala ngo-9, funeka ithi iWorld Cup iqala kuba ukuthe sekuhlele emzimbeni kugqibekile. kodwa ngomzuzu wogqibela yathi All Blacks idibene namabhokobhoko kwabe ihuthi nontshi yangathi lo mhla uyesu amadindane emzama kodwa kungabikho ndikhumayo, ngoba ndibona apha amabhokobhoko yazama, ndibona Elizabeth emane yojika emgqeni kodwa ilusle ndimane imamba imlahlele kude. Kama kwinzalo rhamente sisesikufuphi nekrusi kaThixo afike usathana silahlele kude, kodwa seningaphela amandla ngoba sinisithembiso ekuthiwa kugqityiwe, ngoba uThixo izwi lakhe mna ndinguThixo andisayikuze ndimshiye, andisayikuze ndimyekele. Xa ndizawuhlala phantsi yathi ngofayinali iWorld Cup naqonda soze ndibukele le nto mna ize nezi-anxiety. Wathi phezulu mandibuze eFrance uba ingabi isikolo sithini, khanya ndiyeke ngoba ndifokhase kule nto yangathi la mabhokobhoko adlala kulena. Kodwa ndiva into ethi xa ithatha umfana kaHapolathi wayithatha ibhola ngomzuzu ogqibela wayikhaba ibhola yayongena entambeni, yathi loo